Kubwatekana no mubasokano uyu ni gobono uyu ro mwanasiasa kurwa kitutu cha South na inde umonchorera Patrick Lumumba bono anyarire kugikiria enganeyo nabo yokwena na engora bochase abanyene gose bali babwateranire nenganeyo na ni gobono anyare kuboria bono buteneneri anne muno abrai bali batenerete nsemo yo bwagachi kurwa serikali ya county banyare kwena kyabuna ekiro chigoroba chikwagachwa cyanyare ko bachikuligirirwa sinchira engikirano ekiro asekero kurwa dirongeri mogochia erinde Nchenkoro kwa Lumumba Patrick kuruga ege kinyoro kya Nyankongo na chirega iga kerena igumna abantu baito banyore mechando building ere maga iga jatware mechando enseme moyagwa lakini ntate kotaba pole sana ase abanyene building yeye ande sikinyoro lakini egente kiamna umuntu oyo morenge imeta umiet mono nande ntate gwakera abanyakenyoro ikiagera mbabwata oyo moito bamwira nyagitari nande bangakikishire kwamba umugako uyu origereri buyana abanyagitari igome cyande ndete gocha koba lakini nata kwerari bagebi kovolia ekwerende department itose county fiscal planning ikia act ya 2019 ya county government act yagoteba muna mbabwenete gocha barigereria na kemijenge genderete kiana atebi n'abanyakenyoro muna mbabwatitiri chiko bakaira chi plan cyabo chikarire rigune serikali ya county lakini mnamanyete ntubwate gento koroka inspectorate unit ya public works as a county government nabo bwende gutara barra no ekere efloe kumuru ba advice chibundi cheito muna a mixture ye cement or concrete nechichuma chibante ko bekororo igonta teko tebe abantu baito also ese kenyoro na ese constituency yeito koranche mwa ekeremo kwagache mijengo mneye ekeremo kogende e floor baada ya floor langiria abo sabe serikali kiandu bate quantity surveyors ndubate engineer ndubate structure engineers ese county government barigereria egere babeke sayise gitabu kerike site egere ekereme chande koba ayabona mne investor ogote aya general angete abo sabe serikali bakabeke ikiara kiabeke bagatabesta kibachitega iganye ke kubamna na ubata kolete egento koroka inspection yengia twaburia serikali na ngokorera magoso lakini ese kenyoro ndate goteba pole sana asaya abeire na ndemburia abayiburi baite kyani mate bono abana baitomba genderata matemu na barabu babekomuki egereba banyagosokonya abayiburi bawo igo pole sana ese kenyoro kya Nyankongo kubaterende komotore na ande na kibotame ngotana keretora mwege mechando neba kengi yonse nakeba kwikatubwatira nemne kenyoro